Здание этой мечети в селе Янджу Путиловка – итог сплоченности уроженцев и выходцев из села. Еще два года назад на этом месте были лишь развалины старинного культового здания, которое предположительно было построено в 16 веке. В 2015 году на встрече односельчан выходцы из Янджу решили восстановить мечеть. Три года оформляли документы, а два года назад приступили к работе. Cemaatnıñ Alla sağlığın bersin. Mana kelgende, körgende, qayda olsa olsunlar, işte bizden de qoşuñız, bizden de qoşuñız dep, işte özleriniñ issesin qoşalar. Работу ведут методом талака – народной стройки на средства выходцев из села и спонсоров. Уже выстроили стены и накрыли будущую мечеть крышей. Şişleri qaldı, ştukaturka, i mihrap qoyulacaq yerçigi, mihrapnıñ eski nelerini dağıtqanda taptıq da, mihrapnıñ özüniñ taşçıqların olardan toplap, kleylep, şu mihrapnıñ özüni qoymağa niyetimiz bar, qısmet olsa. При восстановлении решили оставить старую кладку и не облицовывать стены. Так выглядит даже колоритнее. Mana bu eski, eski duvarnı baqsañ resimge, mana bile duvar edi. Şimdi çevre çeti oblejne olacaq, mana taştan duvarları qalandı içinden, a tışarıdan balaban taşları köterip, beton üstüne qoyıp, şimdi duvarı 80, 85 santimetr duvarnıñ qalınlığı. O qışta sıcaq olacaq, yazda salqın olacaq. Несмотря на то, что работы еще не закончены, в мечети уже проводили намаз. Скоро здесь появится минарет. Закончить восстановление мечети планируют к концу следующего года.